Haleluya. Ndicela siye nezibhayibhileni zethu sityhile incwadi kaSamuel wesibini ichapter ngu-9. Lord, you are worthy to be praised. You are worthy to be praised. You are worthy to be praised. You deserve the best. You are worthy. Lord, you are worthy to be praised. You are worthy. Lord, you are worthy to be praised. You are worthy. Lord, you are worthy to be praised. You deserve the best. Hallelujah. Ndicela nje sifundeni ivesi leyokuqala. Ithi, and David said, is still anyone left in the house of Saul, that I may show kindness for Jonathan's sake? Incwadi kaSamuel wesibini ichapter ngo9 siqala kuvesi yokuqala. Wathi uDavide, kusekho mpunde na kwindlu kwaSaule ukuze ndiyenzele inceba ngenxa kaYonatan? Bawulizwi lakho uyaphila unamandla ngalo Nkosi sibonisa indlela Thixo wethu namandla. Ekuseni ke Nkosi, move among us ngezwi lakho Thixo wethu namandla, siqondise usinikeze amandla egameni lika Yesu siyabonga. Amen. Ngaba isekhona impunde endingayibona ndiyenzele inceba ngenxa kaJonathan. Amen. Lilizwi elisuka kuDavide ekuseni elithi ngaba kukho umuntu okhoyo oshekileyo kwindlu kaSaule eninokumbonakalisa inceba kuye ngenxa kaJonathan. Isizathu sasikhona ke bazalwane sokuba uThixo okanye uDavide athethe lamazwi athi ngaba ikhona na into esashekileyo kwindlu kaSaule. uDavide ngulo walwa noGoliath, woyisa ilixesha apho kwakubusa okanye kuphethe uSaul. Engelo xesha uSaul wenza isibhambathiso naye wathi uyawuze amnikeze intombi ayitshate endlini yakhe. Amen. Kodwa ekuhambeni kwexesha sabona uSaul evukelana noDavide ngenxa yobana singayazi uba kuye kwavuka moya uthini, ngoba uDavide wayemnikeze isithembiso. Waze wabona uDavide ngoku elutshaba lakhe ngenxa yoba uDavide waye waphuma wasemfazweni walwa. Wathi xa kubuywayo emfazweni abafazi ababecula bacula ingoma ethi simbonile uSaul esilwa nabantu kodwa uDavide aboyisileyo bangaphaya kwaphakama into kuSaul ethi uDavide ulutshaba lakhe because wayembona ngathi ungoyena muntu uzamsusa ebukhosini. Amen. Kodwa ke ngoku kwabe kukhona unyana endlini kaSaul. Endlini kaSaul kwakukhona unyana babebathathu, kodwa there was this young man eyayithanda uDavide ngendlela engummangaliso, uJonathan. uJonathan wayeyazi yonke iplani katatakhe ngobomi bukaDavide, kodwa wathatha isigqibo sokubana yena Jonathan akasoze avumele utatakhe ukuthi amtshabalalise okanye ambulale uDavide. Haleluya. Amacebo enziwe ngutatakhe wonke futhi uJonathan esondele kutatakhe, but he made an oath yokuthi akasoze amguqukele uDavide, but he will be by his side amsupporte kuyo yonke into. Haleluya. Ithi iBhayibhile kwafika ixesha apho kuba khona imfazwe such that uDavide wayesithi xa ibetha ikeyboard utata kaJonathan avukelwe ngumoya ofuna ukumbulala, ebetha ikeyboard embizile phofu esithi makazombethela ikeyboard ukuze isifa naso sikwazi ukuthomalala. Kodwa athi xa ibetha ikeyboard uDavide, uJonathan okanye uSaul avukelwe ngumoya okufuna ukumlimaza. Haleluya. Kodwa uThixo wambiyela kunjalo. Haleluya. Ekuseni uDavide unamazwi athi akusekho mntu ushekileyo na endinokubonakalisa inceba kuye ngenxa kaJonathan, ngoba uJonathan umbonile endleleni ehamba naye. Futhi ngenye igame waze wathi ehambile uDavide esithi ndiyazi ukuthi inyanga ilixesha lobana sihlaleni sonke etafileni, kodwa ngoba ndibalekela utatakho andizukubakho. Ude athi enze isivumelwano naye, athi uJonathan ndenza isivumelwano sokuthi ndiza kuxelela uba utatam uplana ntoni. Athi zifihle ngexesha elifanelekileyo, ndiza kuxelela uba yithini. Azifihle uDavide emqolombeni, afike uJonathan ehamba ekuseni ngoba evile icebo likatatakhe ngoDavide, athi kuye ndizawuhamba. Ukuthi imessage yakhe uJonathan wayeyenza ukuthi uDavide akwazi ukuyiva, because on this day uhamba nalo mntu uhamba nayo i-70, athathe intolo uJonathan azigibisele, athi kulo mfana hamba uyozilanda. Athi xa ethethayo, the message ayitshoyo kulo mntu amthumayo is not for the servant, but the message is for David, ukuze akwazi ukuphuma kule ndawo azifihle kuyo, ahambe ayobaleka kuba ebaleka ingqumbo kaSawule. Haleluya. Uthi xa ethetha kuyo uthi hurry, khawulezisa, ungahlali, baleka ukhawuleze uhambe, utsho kulo mfana. But the message kulo mfana, yena ucinga uba kuthiwa makahambe ayothatha laa nto iphosiweyo, kodwa the message is for the one that is in the cave, ukuze yena abalekele ingqubo kaSawule. Haleluya. Ngoku uthi uDavide xa ebona yonke le nzame yokusindiswa kwakhe nguJonathan ekufeni, utatakhe ebekugqibile ekuqingqile, abona kufanelekile ukuthi ahambe ayofuna noba umnye umntu anokomenzela inceba endlini kaJonathan. Haleluya. Uthi ndimfuna noba usendlini kaSawule, this I will do for the sake of uJonathan, ngoba ndazi ukulunga kwakhe. Haleluya. Oh Jesus. Ekuseni uyafuna uDavide, uthi ndicela nindincede nindifunise. Uthe safuna njalo, kufika indoda kuthiwa nguZibha, nguye wayehleli esisicaka esikhulu endlini kaSaul. Xa ebizwa yabuze athi akukho mntu na endinokubonakalisa inceba nokubulela kuye. Haleluya. Okokuqala uSaul ufile yena noonyana bakhe, noJonathan wafa on the same day utsho uSaul wasweleka ngayo. Mamela ke, uSaul akabulawanga mntu, kodwa wathi xa ebona uba amaFilisti aze ngamandla, wafuna uba i-70 imbulale, but i-70 yoyika, wathatha isitshetshe sakhe or the sword, wayithatha wayibeka phantsi, wawa phezu kwayo ngoba engafuni kubulawa ngamaFilisti. I don't know what he had in his mind, kodwa wakhetha ukuzibulala, wafa. Abantwana bakhe nabo bafa ngaloo mini inye. Ngale mini asweleka ngayo uSaul, unyana kaJonathan obizwa ngokuthiwa nguMephibosheth wayemncinci ena-5 years. I believe ngelo xesha wayesenomntu owayehlala naye endlini owayemjongile, but when the news came, lo mama akakwazanga kuhlala, akakwazanga kulinda, kodwa wathatha umntana ebhuduzele ebaleka, ecinga uba kuzawuziwa kubo. Ngelishwa endleleni umntana wawa, wathi xa esiwa waba crippled. Haleluya. Lo mntana una-5 years akazi nto, akazi noba kubalekelwa ntoni, kodwa uyabalekiswa, wawa. Haleluya. I'm not sure noba bengelo xesha bekungekho zindawo apho ebenokuncedwa khona ukuze amathambo akhe abuyele esimeni, ngoba umntu xa eye wawa wophuka, uye abotshwe indawo okanye amathambo enze uba abe nesupport. Haleluya. Kodwa wathathwa uMephibosheth wasiwa eLodebar. Haleluya. Indawo wasiwa kuyo eLodebar, indawo yabucala apho kuhlala khona abantu ababekelwe bucala. Haleluya. Wathathwa wabekelwa bucala. It's like eli xesha sikulo apho kunokuthi khona xa kunokuthiwa unecorona, kuthiwa uyathathwa usiwa kwiquarantine, uyohlala wedwa kuloo ndawo because abantu abafuni ukuzimatanisa nawe, uhleli in isolation. So wahlala apho. Nguyena mntu ufunwayo namhlanje ekuseni. NguDavide othi ndifuna impunde ekhona endlini kaJonathan okanye kaSawule, ndiyenzele inceba ngenxa yokwenza kukaJonathan. Haleluya. Ekuseni uThixo ukhona, umile, ubiza umntu anokumenzela inceba. Haleluya. Umenzela inceba ngenxa kaYesu owabethelelwe emnqamlezweni. Haleluya. Wanikela uThixo ngonyana wakhe ekuseni ukuze thina senzelwe inceba. Haleluya. Uyabuza uDavide, uthi makabizwe. What amazes me is that apha eBhayibhileni there's a story apho kubizwa khona kuthiwa uDavide wayengabathandi abantu abangakwazi ukuhamba okanye abantu aba-crippled. But today ndiva uDavide esithi makabizwe, uzawuhlala etafileni naye, atye naye. Haleluya. Njengoko uYesu esitsho sithi, yizani kum nina nonke nibulalekayo, nisindwa imithwalo, ndoninika ukuphumla. Haleluya. Ekuseni uDavide ubiza the very same person ebengamthandi ngoba e-crippled. There's this reason that I'm thinking ukuba uDavide wayengabathandeli yona abantu aba-crippled. uDavide was a warrior, wayesilwa. Kuye ndiyacinga mhlawumbi abantu aba-crippled baye bengumthwalo ngoba bebembambezela xa kusiwe emfazweni, bekufuneka attende kubo more than attending to the war. Hallelujah. So wayengathandi ukuhlala nabo. That's why babe nendawo apho bebekho khona that babe kwi-isolation. Hallelujah, hallelujah. Ekuseni uDavide uthi xa efika lo mfana kuDavide, uthi ngaba ndiza kwenza ntoni? Uyayazi lo mfana that uDavide is not fond of abantu aba-crippled. Uthi ndiyinja, ndiza kwenza ntoni etafileni kakumkani? Kodwa uDavide uthe ekuseni ungoyiki, ngoba itafile leyona idekiwe, uzawuhlala utye kuyo, futhi umhlaba kaSawule ndiza kunikela kuwo, ndiza kunika nabantu abaza kusebenzela, kodwa wena day in day out uzawuhlala nam etafileni. Haleluya. UThixo ekuseni umile, bazalwane, ufuna impunde anokuyenzela inceba, ufuna mna, ufuna wena. Ekuseni uThixo ukubizele etafileni, uthi itafile ikhona, it has been laid. Uthi olivayo ilizwi lam alive alenze, ndiza kuhlala naye, ndidle naye. Ekuseni siyamemezelwa, bazalwane, sibizelwe etafileni ukuze sidle, sitye noThixo. Haleluya. Ekuseni mhlawumbi nawe you are crippled in another way, kodwa ekuseni uyamenywa nawe, kuthiwa yiza etafileni, it has been laid, zonke izinto zikhona. Haleluya. Ekuseni siyabizelwa, kuthiwa umkhosi mkhulu, kodwa lo mkhosi ubizelwe wena, kuthiwa ngena nawe, ngena ekuseni, yiza udle noThixo. Haleluya. Mamela ke, iBhayibhile ithi ngaphandle kuza kuba khona izinja, ababulali, amagqwirha. Lo mfana wayethi xa ezijonga wayezikhompherisa naba bantu, kodwa inceba eyayikhona amehlweni kaDavide yayingaboni loo nto, kodwa yayibona igrace kaThixo elingena ubomi balo mfana. Ekuseni God is looking at you, ubona wena ngamanye amehlo, inceba yakhe it is sufficient ekuseni to meet you halfway. Hallelujah. Ekuseni is God is here. Hallelujah. Ukhona uThixo ekuseni, bazalwane, ufuna sisondele kuye, ufuna ubudlelwane kunye nathi. Kade sizihambela ukuzithandela, sicimba siyenza kakuhle, kodwa uThixo ekuseni uyasibiza, uthi yizani, yizani kum nina nonke niyabulaleka. Haleluya. Kodwa mna ndiza kunikeza ukuphumla. Haleluya. Ngabe ikhona impunde ekhona ekuseni endingayenzela inceba ngenxa kaJonathan? Haleluya. UThixo usenzela inceba ngoYesu. Haleluya. uYesu wayemele ukuthi uhlele ezulwini, ingilosi ziyamkhothamela or they worship him, but he chose, wachuza ukuthi yena uzawuhla embathe isono sakho, embathe isono sami. Ekuseni he is here ngoba uzomela. Ukuze inceba kaThixo ikwazi ukukufumana nawe. Ndikhona ekuseni ke bazalwane, ndizange ngento ende, kodwa ndize ukukumemezela ukuthi uyamenywa nawe ekuseni. Ukhona uThixo ufuna ukwenza inceba empilweni yakho. Zikhona izinto zivalekile ebomini bakho, kodwa ukhona uThixo ekuseni ngenxa kaYesu ukuze kuvuleke wonke amacango avalekileyo. Mhlawumbi uyakhula, kodwa ekuseni mandikwazise ukuthi akhona amandla, amandla kaThixo akwazi ukukhulula umntu, amandla akwazi ukukhulula iinketane ezibotshiweyo ebomini bomntu, akhulule konke okungavulekiyo. Haleluya! Ekuseni vuma, ekuseni vuma, ekuseni vuma, ukuze etafileni uyamenywa, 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 uyamenywa ekuseni. Yiza unjengoba unjalo, akukhathaliseki uba uzikhomperisha nantoni, kodwa ekuseni uThixo umile, ubiza wena kanye, uthi yiza, yiza ufunde kum. Hey, inhliziyo yam iyakuhlonipha Thixo ekuseni, ngoba uthembekile elizwini lakho. Le nto yenzeka kuDavide in the Old Testament, kodwa simva uYesu kwi-New Testament ekhwaza the very same mazwi asimila kulana, esithi yizani, yizani, yizani bazalwane, yizani ngokubulaleka kwenu, mna ndoninika ukuphumla. Impendulo yakho ikhona ekuseni. If you respond kula mazwi, you're not responding to me. If you hear la mazwi, awuva mna kodwa uva uThixo. Kodwa ekuseni ngazi uzenzela inceba, ekuseni ngazi uthathe isigqibo sokuba uyayithatha le invitation, uzohlala noThixo etafileni udle naye. Haleluya bazalwane, zonke izinto uThixo uyazazi. Akukho nanye into evalekileyo okanye edlula ngasemva kuye, kodwa konke kudlula kuthi. The corona ifikile ebomini babantu, it crippled ii-families zabantu, yasusa abantu abebethenjiwe ezifemelini, yasusa ii-breadwinners, abantwana bakhona, kodwa akukho themba because there is no one that is pointing i-direction. Kodwa ekuseni ndifuna ukutsho, corona or no corona, uThixo is inviting everyone ukuthi yiza, itafile ileyiwe, zonke izinto zikhona, inceba kaThixo isekhona nasekuseni, egameni likaYesu. Yanelani. Haleluya.